Tu mente adormilada, se aferra a mi voz. Y el sonido de mis palabras, el sonido de mi voz te hace sentir placer. Mientras tu mente se queda en blanco y vacía, todo lo que puedes oír es mi voz y se siente tan bien. Todo lo que puedes oír es mi voz, llevándote a un trance, hipnotizándote más. Y más, simplemente y más. Y sientes un cosquilleo. Sientes un cosquilleo de placer. El sonido de mi voz te hace sentir placer. Tu cuerpo y tu mente han sido programados para responder a mi voz. No puedes evitarlo, no puedes resistirte. Cada palabra que me oyes decir te hace sentirte un poco húmedo.